Haimena je hegî ma i, i Awang Riame, zai haimena je Zeme Ma Nsa ge kelum de lei. Namai keramkeu zie 19 tingkum 2023, sum mai hegî, kedeirei gu Ma Nsa Zeme ka gene, i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Chuna Manipur gu Chief Minister N Biren Singh hangge misui kahereube lamui de lei. Manipur State BJP MLA me ramme New Delhi capital city ge ze camping tew ze la lei ze kacheu de lei. Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze state ge pa ne Chief Minister pung ze bambe petâ bam gene lutone ra hangge. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze lutone ra hangge central leadership me ramme ze ngua kampaume state BJP MLA me mina hang 10 mak na, mina hang 12 me riame New Delhi capital city ge lamui lei ze sa lei. Zai chuna Manipur state BJP MLA me Delhi ge bamme bau ze Manipur Kukime hezatme ne kie lei ze kacheu de lei. Zai aize penui ne hero lu ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze lutone ra hangge hezua gaibe za Kuki hezatme gu sipaime je state government zai state sipaime ne operation tewbe lam ge zai localme hangge misui kahereube wangchang ze penui dei ze state government zai forest department ne ndeupiebe lam gene penui ne lutone ra hangge Manipur gu Chief Minister ze hezua lu ze Delhi mbe mpau ra hangge leadership centralme je tat lei ze kacheu de lei. Zaine chige Manipur state BJP MLA me Delhi ge central leadership besuitewme je ngua mpau ra hangge tatbe ruge mina hangkatpeu ne sa ze BJP Manipur benai North East state ge BJP me bamme lungchu zai dichu ntochube za Indiaram gu baudipei Prime Minister National Leadership Narendra Modi benai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ziene lei ze kacheu de lei. Kagene state BJP leadership besuitewme zai state government ziegene penui dage lungkahereube wang ze bam di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ai kakleube ze tingkum 2024 suage tew nchi ra hangge lunei lei ze kacheu de lei. Zai China kedei capital city Beijing ge reheuki bambe ge nzenai keramkeu zie 18 tingkum 2023 dam mai hegî local time chat 6 hige hemi taupatbe gene mina hang 21me je hemi ne ruchat ni de lei ze kacheu lei. Zai Ma Nsa paume ne sa ze China kedei capital city Beijing ge reheuki hemi taupatbe ze Beijing Changfeng Hospital ge lei ze kacheu de lei. Zai India Meteorological Department, IMD me ne sa ze North East state ge state bamramme Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, aipau state ramme ge du chuna kelum belui gene aisona kelumme nto rabe 3 mak na 4 degree ria nto gu rei lei ze kacheu lei namai hechai kaktat hangbe ge. Zai IMD me ne sa ze North East state Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura ge hemai lut hechai kaktat hangbe ge ze tingrui nchi mak leu du kecheîna tingrui du ruidau duibe ge la lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram Jodhpur ge mpeumi mina hangkat pe tingkum kum 25 kau, mi gum kanchui gum kau ne South Korean puimi mina hangkat vlogger kau, YouTube zai social media ge video kaipui suage ze pe gu private part kambaibe bam ze teilia ze kebat lia beibe ziegene Jodhpur policeme ne pechu nîm ni de lei ze kacheu lei. South Korean pui vlogger kau YouTube zai social media ge video kaibe pui zene chipaupeu ne pe suage pe gu private part lupat lu ze kebat lia ze flash tew liabe ze video capture tew lu ze upload tew gai bei de lei ze kacheu de lei social media ge. Zai Nepal kedei gu baudipei Nepal President Ramchandra Paudel pe hang i mak ze kanrabe ziegene nzenai keramkeu zie 18 tingkum 2023 dam mai ge Tribhuvan University Teaching Hospital Maharajganj kacheube bam ge teiwang gai ze doctor ne pechu chuna teleu ze la lei ze kacheu lei. Zai doctor ne sa ze Nepal kedei gu baudipei President Ramchandra Paudel kanrabe tak ze pampuak ge kanrabe pat de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene pechui lube bambe gu oxygen level ze sia di lei ze sa lei. Zaine Bihar State ge hezau zuame zai penui tak siame ne sakai ze ziemmename chai ra hangge hezau ge pe ze kechâm châmbe peran tew ka'nchibe ramme zai reheu kechâm châmbe ramme kai beibe ziegene ziemmename ramme Bihar State ge sakai lu ze chai chang dibe hang 29 chuna chai chang de lei ze Bihar Police ne ’nzenai dam mai ge sa lei. Zaine Bihar Police ne sa ze ai hezau zuame penui taksiame ne sak kai ze ziemmename chai ra hangge kai bei ze sak kai lu ze ziemmename chai dibe bam ramme ze Turkaulia, Harsiddhi, Sugauli zai Paharpur area district ramme ge lei ze kacheu de lei. Zai Bihar State Motihari Policeme ne aipau pangka seu lube luage kunta 36 lung gene hezau zuame zai penui taksiame mina 76me je chuna nîm ne lei ze kacheu de lei. Zai aize kakleube pelube chângge Champaran area gu Deputy Inspector General of Police zai Bettiah District Magistrate zai Superintendent of Police Motihari ne Motihari Sardar reheuki ge ai hezau sak kai lu ze kakleume dage ’ngkiatat kai de lei ze kacheu de lei. Mina 15me Motihari Sadar reheuki ge teleu la lei ze kacheu lei, kagene penui gu condition penui kanrabe tak ze chuna ibi de lei ze sa lei. Zai private hospital ge mina 14me je teleu lamui zai chipau ruage ze mina 4 mâ chuna ria du hereu sang ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Bihar Policeme ne hezau zuame penui taksiame dagene hezau nîmpatbe ze government ne teleupatbe hezau litre 736 pi nîmpat lei ze acheu, zai hezau peranchi ra hangge kaibe spirit ze litre 66 nîmpat lei ze kacheu de lei. Zaine mi ba ne kateleube hezau ze litre 6110 nîmpat lei ze kacheu de lei. Chipau hezau leine ze Bihar Policeme ne dei ’nsia ni de lei ze kacheu de lei. Zaine Bihar gu Chief Minister ne pelam gene pakela tew ze ai hezau sak kai lu ze chai dime leine hangge mina hangkat ge rangkâng lak 4 pei ra hangge kamkeu gai de lei ze acheu. Zaine aipau kakleube patbe lam ge pelung lui sui ze penui kibaume zai chai dime peireige ze pesui siabe lam zai kenui gaibe sam du pei gai de lei ze kacheu de lei Bihar gu Chief Minister ne. Zaine Nagaland Dimapur business mâtâtewkau mina hangna ze Assam Guwahati gu gari tiebe tesau bam railway station ge helui chimakme ne nîm tat tibe ze Assam Guwahati Police ne tat tibe hemamai ge Hatigaon area Guwahati gene ’nripat gai ga kedai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Dimapur business mâtâtewkau mina hangna zi zene Kanhaiya Singh benai Uttam Jaiswal lei ze kacheu de lei. Zai chige nîm lume bau zene nîm nibe peu mina hangna je hiak ra hangge ze kecharangkâng lak 10 demand tew ze kie lei ze du kacheu de lei. Zaine India kedei ge ’nzenai keramkeu zie 18 tingkum 2023 dam mai kunta kang 24 lung gene COVID-19 herarit kahechibe nîmpat kakedaibe mina 7633me je nîmpat kakedai de lei ze acheu de lei. Zaine Indiaram gu Health Ministry data gu report chai sui ze chuna India kedei ge COVID-19 herarit gene ’nra ze bamme mina 61,233me ’nra ze la lei ze kacheu de lei. Zai ’nzenai dam mai kunta kang 24 lungge COVID-19 herarit gene Indiaram ge chai dibe mina 11me chai di de lei ze kacheu lei. Aigene namai keramkeu zie 19 tingkum 2023 sum mai hegî kedeirei gu mâ ’nsa loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je to de lei.